أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Das letzte Mal haben wir die verschiedenen Bedeutungen von Al-Alam diskutiert. Und es gibt zwei bestimmte Sichtweisen dazu. Und diese Interaktion mit Ar-Rabb bringt mehrere Bedeutungen hervor. Und es sind so viele, die aus dieser Kombination hervortreten. Als wir darüber diskutiert haben, über das Wort Al-Alam, dann bedeutet es in einer bestimmten Bedeutung, wenn wir von der Betrachtungsweise oder aus dem Blickwinkel Gottes uns anschauen, dann gibt es in einem Sinn nur ein Alam, also nur eine Welt, obwohl Alamin, also das Plural, verwendet wurde. Aber in einer bestimmten Bedeutung, in einem bestimmten Sinn gibt es nur eine Singularität. Aber wenn wir aus den verschiedenen Blickwinkeln der Schöpfung es aus betrachten, dann entstehen mehrere Alamin, also unendlich viele Alamin, also Welten. Und das muss weiter geklärt werden, denn ich dachte, das ist eine Bedeutung, die vielleicht nicht komplett von allen verstanden worden ist. Damit meine ich, dass wenn man von den Schöpfungen es aus anschaut im Universum, dann stehen alle auf verschiedenen Statusen, sei es Niveaus der Intelligenz oder des Wissens. Und es gibt so viele Dinge, die damit zu tun haben, was man wahrnimmt. Also von Beginn an, von einem primitiven Leben bis hin zum Leben des Menschen, und auch innerhalb des Menschen gibt es so viele Menschen, die verschiedene Kategorien zuzuweisen sind und die auf verschiedenen Ebenen stehen, im Sinne von Vision und von Wissensstand und so weiter, sodass man den Menschen in vielen, vielen Kategorien unterteilt. Es gibt Menschen, die sind intelligent, es gibt Menschen, die ignorant sind und auch nicht lernfähig sind, es gibt Menschen, die bilgi alanında gelişen insan vardır. Bilgi alanında başka bilgilerde gelişen insanlar vardır. Bunlardan öyle ayrımlar yaparsanız ki yeni alem olan insan oğlundan yeni bir alemler çıkar. Onların evrene baktığında alemin anlamını biz bilinen olarak bildiğimiz, yani bilinen şeyler olarak biliriz. Bilinen nedir o zaman? Bu da ayrılır. Ancak Allahü Teala'nın bilgisi değişmez. Fakat bütün yaratışların cinsten cinse, sınırdan sınıra, bir cinsin üyelerinden diğer üyelerine değişir. Ayrıca bireysel olarak da değişir bu görüş. Daha birçok evrenler işlemdedir bu işleme göre, bu anlama göre. Evren konseptsiz, düşüncesiz olamaz. Farz ediniz ki siz kendinizi öyle bir durum içerisinde düşünün ki orada evrene hiç kimse bakacak birisi yoksa evren o zaman yok olacaktır.
ne varsa değeri olan varoluşunda, görüşünündedir. Aksi halde onun hiçbir değeri veya kalitesi yoktur. Bu ne güzel Arap dilinde kullanılmıştır evreni kullanmak için. Bu da bilinendir. Allah-u Teala evreni bildiğinde orada kesinlik vardır. O bilginin kesinliği vardır orada. İşte onun içindir ki Allah-u Teala'nın gözlemi açısından baktığınızda evrenin tekliği vardır ki o bilgi değişken değildir, kesindir. Bu bakımdan o alemin değildir. Bir alemdir o. Fakat yaratılan açısından birçok alemler vardır. Fakat bu da başka bir anlamı taşır ki bilinmeyene götürür. Alemin söylediğim gibi iki açısı vardır. Birincisi bilinen demektir. Bilinen alemdir. Bu bütün size bilinmeyene götüren şey ise alemdir. Burada parmaklar Allah-u Teala'ya yani yaratana gider ki o bilinmez. Ancak alemin aracılığıyla bilinir. Aleme baktığınızda sizin bilginiz orada durmaz gözlediğinizle. O sizi bilinmeyene götürür. İşte İman bil gaybın anahtarı burada yatmaktadır alemde. Onun içindir ki ellezine yu'minine bil gaybı dediğimizde Fatiha suresinin tanıtımında gayba ulaşma yolu bile orada açıklanmıştır. İlk sure Fatiha'da. Siz bilginizi yüceltirsiniz bilinenle. Evrendir bu. Bu sizi bilinmeyene götürecektir. Bu da Rab'dır. Bu her iki anlamda alem kelimesinde toplanır. Başka bir açıdan bütün panoramaya başka bir renk verir. Siz kendi açınızdan baktığınızda Rabbul Alemine o Allah-u Teala'nın gözlemi bakımından açısından daha birçok evrenler olmalıdır diye düşünürsünüz. Niçin? Çünkü Rab demek öyle bir varlıktır ki gelişen şeyleri geliştirendir. Onu kapsayandır. Onu destekleyen, gelişmeyi, orada var olan varlıkları geliştiren, onlara veren, yaratan, daha da yeni hayata, yeni anlamlar, yeni renkler verendir. Bu da gösterir ki alemin Rab ile bir ilişkisi varsa, alemin Rabb'in etkisi altında ise o zaman devamlı alemde devamlı değişiklik olması gerekir. Hiçbir kalıcı bir alemi düşünemezsiniz. Her alem, bütün alemin topluluğunda zaman içerisinde bir yerden öbür yere gider ve her hayatın her saniyesi evrenin her yerinde bir yeni alem ortaya çıkar. Her alemin parçası bir yerde değişir. Bir dakika başka bir anda başka bir alem ortaya çıkar. Çünkü devamlı olarak Rabb'in etkisi altındadır. O bir yerde her şeyi durgun olarak bırakmaz, devamlı geliştirir. Burada eğer bir geliştirici varsa zaman içerisinde bir alem olamaz. Bu devamlılık farklı alemlerin bulunmasıdır. Kendi bedeninizde bile aynı değilsinizdir siz bedeninizde, hayatın her dakikasında. Ne fiziki olarak ne de fikirsel, bedensel olarak. 7 yaşında örneğin, 7 yıl içerisinde bütün fiziki bedeni insanın tamamen değişmektedir. Yeni bir madde oluşmaktadır. Fakat kendi bedeninizin aynı şekliyle görünüşte siz aynısınızdır. Fakat her dönüşümde atomlar bedeninizi oluşturan 7 yıl önceki atomlar daha orada
yoktur. Yeni atomlar eski atomların yerini almıştır ve bu değişikliğin devamlı yoludur. Siz fikirsel olarak da değişmektesiniz her an ve her durum karşısında bu her durum size etki etmektedir. Hatta havanın tazeliği, odanın kapalı olması, ısı, gördüğünüz şey, gördünüz mü görmediniz, bütün bu faktörler sizi değiştirmektedir her an. Alemin devamlı değişmektedir. Rabbul Alemin'in anlamı bir varlıktır. Onun etkisi bilinendir. Bu etkisi olduğunda hiçbir zaman bir yerde öyle durgun kalmaz. Devamlı değişikliğe uğrar. Şimdi başka bir açıdan bakarsak alemin demek söylediğim gibi çoğuldur ve farklı evrenleri içerir. Eğer değişme faktörleri varsa o zaman her şey bir şekilde kalmaz. Farklı şekiller verilecektir buna. Zaman içerisinde olsun. O zaman arkada kalınacak. Bazıları ilerleyecektir. Ve bazı şeyler farklı yöne doğru gidecektir değişimde. Çünkü artık burada değişmenin sonu yoktur. Örneğin hayatın başlangıcından itibaren daha insanoğlu teklikten başlamış ve artık bu gelişme evrenin her tarafında gözlenmektedir. Hayatın her şekli başka bir hayatın şeklinden farklıdır. Bunun anlamı Rabbul Alemin o sadece değişiklik getiren, zaman içerisinde değişikliği yaratan bir varlık değil, ayrıca yer bakımından da değişikliği sağlar. Her an farklı bir alem olmalıdır veya farklı alemler olmalıdır. Alemlerin sayısız çoğalması vardır her dakikada. Allah Teala'nın bu bakımdan Allah Teala'nın açısı bakımından birçok yaratıklar vardır. O bilir ancak örneğin yıldızlar alemine bakın. Kur'an-ı Kerim'in bize söylediği gibi onların arasında ne varsa demek, bunun anlamı insanoğlu birkaç şey bilir ancak insanoğlunun yıldızlara bakması o görünüştedir. Fakat onların arasında ola gelen şeyler vardır ki insanoğlunun bunun bilgisine sahip değildir. Fakat Allah Teala'nın bilgisi vardır. O nedir? Biz daha onlardan bazılarını anlamaya çalışmaktayız. Fakat Kur'an-ı Kerim indirildiğinde onun ikisi arasındaki fikri hiçbir şey yoktu. Ya dünya veya gök vardı. Onun ikisi arasında bir şey yoktu. Hiçbir kitap, ilahi bir kitap Kur'an'dan başka bundan bahsetmemiştir. Gidin başka dinlerin ilahi kitaplarına bakınız. Küçücük bir referans bile göremezsiniz. Gökle ve yerin arasındaki zikirden bahsetmemiştir. Bu arasındaki olan gayiptir. İşte bu kitap ancak gayipten bahseder ki ilk bölümde yu'minine bil gayb der. Bu da hiçbir zaman başka bir kitapta, Kur'an-ı Kerim'den başka bir kitapta bulunmaz. Sizin gayba inanmanıza hiçbir kitap istemez. Bu bilinmeyendir. Kur'an-ı Kerim özel bir terim kullanmıştır. Arasında ne varsa Allah Teala, Rab, o bile bilir. Orada bir şey var demektir ki değişendir o ve yeni bir şekil, hayatın her şekline yeni bir hayat verir. Fakat ben farklı bir şeyden konuşuyorum. Söylemek istediğim diyor huzur. Farklı evrenler vardır. Evrenler, yıldızların alemi. Onlar bile bölünmüştür aralarında. Sıcak yıldızların veya soğuk yıldızların dünyası veya
kuyruklu yıldızların, daha birçok düzgün, yuvarlak evrenler vesaire alemler vardır ki kendi aralarında bile bunlar bireysel olarak alemlerdir. Bu alemin evreni veya o alemlerin evrenleri aralarında öyle faktörler vardır ki hiç bilmeyiz. Fakat Allah Teala bilir bunları. İşte ondan sonra yeryüzü, dünya ve dünya ile ilgili olan şeyler vardır. Aleminler fizik alemi, botanik, jeoloji alemi, coğrafya alemi ve kimya alemi, petroloji alemi, daha birçok alemler vardır. İlaçlar veya alem dediğimde diyor huzur, burada tek bir alemden, tek evrenden bahsediyor demek değildir. Her konuştuğum kelimenin diyor huzur, bilimsel olarak konuştuğum bu terimlerin çok değişik evrenleri kapsar. Bir tek evreni yoktur onun. Örneğin kimya alemi öyle bir bilimdir ki çok geniş alemleri kapsar. Kimya farklı evrenleri vardır kimyanın. Farklı yerlere farklı şekilde uygulanır. Örneğin botaniğe bakalım. Bitkiler alemine uygulanır veya bitki hayatına. Biliyorsunuz ki bitkilerin hiç sonu yoktur bitkiler aleminin. Öyle şekiller vardır ki bitki hayatında her şeklin kendisi başka bir değişik alemdir. Geniş olarak konuşursanız, çiçeklerin alemi düşünürseniz, siz çiçekleri incelemeye, onların davranışlarını, amaçlarını, hayattaki nedenlerini çalışmaya, öğrenmeye ve nasıl ortaya çıktıklarını, nasıl yaratıklarını, nasıl çoğaldıklarını, ekolojik sistemde, hangi sistemdir başka hayatın şekliyle ilişkilerini görürseniz bu bilgi evreni o haline gelir, alem olur. Sadece çiçeklerden bahsetmek, sadece bir tek kelime dersiniz, çiçek dersiniz. Fakat çiçekler insanoğlunun hassasiyetine, şiirine, insanoğlunun hayaline uygulanır. Öyle çok şeyler vardır ki bu çiçek kelimesinin içinde pozitif olarak söyleyeceğiniz çiçeğin bir kendi evreni vardır, alemi vardır. Tohumlar, bir tohumlardan bahsettiğinizde farklı tohumlar vardır ve şekil olarak yuvarlak olanlar, üçgen olanlar, kabuklu olanlar, farklı propagandası olan bazıları rüzgarlar tarafından taşınan, bazıları insanlar tarafından, bazıları böcekler tarafından taşınan tohumlar vardır. İnsanlar bu çekirdekleri veya bu tohumları yerler ve o insanlar onları sonra çıkartırlar. Bu öyle geniş bir konudur. Sadece bir tohumun farklı evreni vardır. Hemen daha bu kadarla kalmayıp kimyanın iç organizasyonlarını ve bu tohumların iç oluşumlarını düşünün. Buraya kadar insanoğlu daha bütün bu sistemlerin, çekirdeklerin, tohumların sisteminin çalışmasını anlayamazsınız. Çevrecilere göre bu körü körüne ortaya çıkan, körü körüne evrime inananlar hayatın gelişiminde çevre faktörü vardır diye inanırlar ve hayata çeşitlilik katarlar derler. Bu yeterdir derler. Hayır diyor huzur, o yeterli değildi. Çevre hayatın iç kimyasını değiştiremez. Orada öyle hafif tohumlar vardır ki rüzgar onu taşır. Örneğin
Pencap dilinde at denir diyor huzur. Bu bir acı bir yiyecek. Bu çok nohut o kadar küçüktür ki bu çok hafif ve yumuşak bir tohumu vardır. Rüzgar tarafından taşınır. O kadar acı bir meyvesi vardır ki diyor huzur bunu. Hiçbir hayvan keçiden başka hiçbir hayvan onu yemez. Eğer kendisi öyle yalnız bırakılmış olsaydı ne kelebek gelir veya hiçbir hayvan hayatı oraya çekicilik olmaz ve onun çoğalması bir mesele olur. Allah Teala ona öyle güzel şekil vermiştir ki Rabbul Alemin'in anlamı budur. Her alemin bir Rabbi vardır. Bu esas söylemek istenen Rab bir olmasına rağmen her alem Rabb'a bağlıdır. Rab'la ilgilidir. Onlara bakar ve onları destekler, onlara verir, onlara şekil verir. Uygun hayatta kalabilmesi için uygun şekil verir. Bu konu epey acı bir ağaçtır. Hiç de öyle birçok hayvanlar tarafından yenilmez. Fakat bu konu, bu kimya, iç kimya onu nasıl değiştirmiştir? Bu tohuma, çekirdeğe nasıl şekil verilmiştir? Bunun çevreyle alakası yoktur. Bu Rab'la ilgilidir. Bir organizasyon sahibi olan bunu yapmalıdır. Farklı evrenlere ne zaman baktığınızda hayatın ister canlı olsun ister cansız olsun orada ispat vardır. Rabb'in ispatı vardır. O da sizin bilginiz sizi bilinmeyene götürecektir. İşte o Rab'dır sizin. Rabbinizdir. Bilginizi geliştirin. Ne kadar çok bilinmeyene gittiğinizde o bilginin arkasında bilinmeyen vardır. Ve ayrıca Rabbul Alemin dediğinizde kendi bilginiz vasıtasıyla evrenin Rabbi evreni destekleyendir. Ona verendir. Eğer bu iki şey beraber bir araya gelirse siz kaliteyi herhangi bir varlıkta görürsünüz ki o varlık değişkendir. Hiçbir zaman sabit kalmaz, devamlı değişir. O değişimin yönü vardır. Düşük seviyeden yüce seviyeye gider. Bunun olması için desteğe ihtiyacı vardır, enerjiye ihtiyacı vardır. Enerji olmaksızın orada varlığı mümkün değildir, olması mümkün değildir. Bu üç faktörü bir araya getiriniz, sizi öyle bu faktörler otomatik olarak olmaz. Dışarıdan birinin onu desteklemesi, yönlendirmesi, düşükten yüce makama çıkartması için ve değiştirmesi için birine ihtiyacı vardır. Eğer bir değişken şey sonsuzluğa kadar olması gerekirken orada nokta ve orada değişiklik durur ve buna rağmen sonsuzluk hala orada kalacaktır. Siz geriye düşünün, geriye her şey değişen bir şeyden başlamıştır. Eğer geri doğru düşünürseniz öyle bir noktaya gelirsiniz ki zamanın sonu gelecektir orada. Çünkü değişen bir şey sonsuz olamaz. Sonsuz olmadığı için onun arkasında bir sonsuz varlık olmalıdır. Değişen şey kendisinden şuuru yoksa ve kendisinde gücü yoksa bu belli bir yöne gidemez ve şekil alamaz ve gelişmenin şeklini alamaz belli bir yöne doğru. Böyle tesadüfi belki değişmeler dışarıdan kontrol eden ve bir varlık olmadan olamaz. Allah Teala Rabbül Alemin dediğinizde, evreni çalıştığınızda gelişmenin bir yönünün olduğunu görürsünüz. Bu ilave bir faktördür ki bilinmeyene yani Allah Teala'ya götürür sizi. Üçüncü faktör, başka bir faktörden daha bahsetmek istiyorum ki yine elhamdın anlaşılmasıyla ilgili olarak
Elhamdülillahi Rabbil Alemin, bu destekleyen varlık, her şeye değişiklik getiren, bu en güzel övgüye layıktır. Siz bir şeyi gözlediğinizde bu işlem bile övgüye layıktır. Karşılıklı ilişkiler olsun, her hareket olsun güzellikle bakılır. Güzellikle görülür. Rabbül Alemin de göstermektedir ki bir evren vardır ve o evrende onun Rabbi vardır. Alemlere bu açıdan bakarsanız, yani yaratılışın şekliyle bakarsanız, bilinmeyene götürülürsünüz ki bu da Allah-u Teala'dır. Rabbül Alemine bakın, bilinmeyene götürülürüz. Bu da evrendir ki, çünkü öyle bir nokta vardır ki Rabbül Alemin olduğunda Rab oradadır. Alem olmadan oradadır. Fakat siz Rabbin kalitesinin varlığını düşünürsünüz. Alem oradadır ve doğaldır. Doğal olarak Rabbin sonucudur. Çünkü Rab demek öyle bir şeydir ki başkalarını geliştiren demektir. Ve başkalarına göz kulak olan, başkalarını destekleyen demektir. Eğer orada bir Rab varsa evren bile olması gerekir. Rabbin kalitesi evrenin yaratılışındadır. Bütün bu kaliteler hamdı gerektirir. Allah Teala'nın açısından bir evren olmalıdır tabii ki. Allah Teala'nın kalitesidir bu. Bizim noktamızdan, bizim açımızdan, evrene baktığımızdan o Allah Teala'ya gideriz ki evrenden sorumludur o. Elhamdülillahi Rabbil Alemin de açıkça Allah Teala'nın varlığını belirtir. Bu sadece kısa bir referanstır bu konuyla ilgili olarak diyoruzdur. Siz bunu geliştirirsiniz. Kendi bilgi alanınıza geliştirebilirsiniz. En pozitif olarak Allah Teala'nın insanoğlunun düşüncesi, bu ilk Fatiha suresinden çıkartacağınız Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Bu kalitelerle geriye döner. Pozitif olarak sizi Allah Teala'ya götürür. Eğer ön yargılı değilseniz ve kör değilseniz sizi ve sağır değilseniz Allah Teala'ya gitmeniz gerekir. Yoksa başka bir yoldur. Başka yola götüremez sizi. Yarı yolda bırakamaz. Başka bir anlam daha vardır ki Rabbul Alemin'in alem açısından baktığınızda biz şimdi yeni bir anlama girmekteyiz. Rabbul Alemin söylediğim gibi alemin iki anlamı vardır. Bilinen evren, öyle bir kelimedir diyoruz. Benzettirdiğimiz gibi bilinenle ilgili olarak kalalım. Bütün bilinendir. Alemin bir anlamı bilinendir. O sizi bilinmeyene götürür. Fakat bu bilinmeyen bir şuurlu varlık ise ve o bilinen varlık güçlü ise ve çok mükemmel ise, o bilinmeyen övgüye layıksa, Elhamdülillahi Rabbil Alemin bütün bunları gerektirir. İşte ondan sonra biz niçin direkt olarak o varlıkla ilişki kurmayalım? Niçin daima bilinen vasıtasıyla o bilinmeyene gidelim? Bu bilinmeyen bize bilinen mi gelecektir? Bu soru, işte bu sorunun cevabı Er-Rahmanir-Rahim'in tekrarında vardır. İlk yerde zikrettiğim gibi Allah Teala'nın Er-Rahman Rahim sıfatlarında Bismillahirrahmanirrahim'de evrenin ilk yerde yaratılışıyla ilgilidir. Fakat yine okuduğumuzda Elhamdülillahi Rabbil Alem'den sonra, bunu anladıktan sonra bir Allah Teala olmalıdır.
Niçin bu Rahman ve Rahim burada tekrar edilmiştir? Onlar tekrar edilmiştir size tatmin etmek içindir. Aynı Rahman, evrenin yaratılışından sorumlu olan Rahman, sizin maddi yaratılışınızda bile o evrenin kişisel olarak şuurlu, Rabbinizle şuurlu ilişkisi vardır. Bütün bu kanunlar o fenomena ile bu evrende gördüğünüz şuurlu olarak ilişki Allah Teala ile vardır ve işte bu Er-Rahman'ın getirdiği şeydir. Başka bir alem yaratılışa gelmiştir. Alem öyle ki burada tartıştığımız, aleminleri burada tartıştığımız, onların orijinleri Er-Rahman-ı-Rahim, ilk yaratan olan Rahman ve Rahim, Rabbül Alemin'dir. Bu iki kalitesi beraber Rab ve Rahman, Rahim birleşir ve Rab olur o zaman. Onlar bir araya gelir ve Rab olur. Biz burada evrenin yürütülüşünü, gelişimini sonuç olarak insanoğlunun gelişimi ve insanlığın belli seviyeye gelmesi ve şuurlu olarak çalışması, Allah-u Teala ile yani yaradanla ilişki kurmaya seviyesine gelmişti. İşte bu ilişkide Allah-u Teala ortaya çıkmış ve en azından evrenin çalışması, aratılması, evreni araştıranlar o varlığa ulaşmanın susuzluğunu giderirler. Burada parmaklar gösterilir ama sessiz bir gösteriştir. Direkt olarak Elhamdülillahi Rabbil Alemin bize siz bilinmeyene gitmektesiniz demek, ona ulaşmanız demektir. O bilinmeyene ulaştığınızda o artık size bilinmez değildir. Onun kendisi bilinen hale gelir o zaman. Bu nasıl kendisi bilinen hale gelir? Ancak onun siz sıfatlarını bilmedikçe bu evren değildir o. O yaratılan bir varlık değildir. O yaratılmadığı için onun sıfatlarına direkt olarak 5 duygunuzla ulaşamazsınız. Ancak kendisi sizinle konuşmadıkça, kendini size tecelli ettirmedikçe onu bilemezsiniz. O zaman başka bir evrene ihtiyacınız vardır. Konuşan bir varlığa vardır ki bu sizi götürür ona. İşte burada Rahman yine zikredilmektedir. Evrenin yaratılışı sadece Allah Teala'nın bu hareketi değil, Allah Teala'nın sözüdür. Bu Rahmandır. İşte onun içindir ki Er-Rahmanul Allemel Kur'an denilir. Rahman olan Kur'an-ı Kerim'i öğretmiştir. Rahmaniyet daha da geliştirmeyi gerektirir. Rahmaniyet bütün sizin ihtiyacınız olan sonsuz bir hayata girmenizi ve bu şeriatı açıklayarak size verilir. İşte bundan dolayıdır ki Kur'an-ı Kerim Adem'in yaratılışından bahsettiğini feiza savettuhu ve nefahtuhu fi ruhi ve kulu sacidin, ben ona insanoğlunun yaratılışını tamamladığımda ona sevaytu demek, onu şekillendirdim. Ona mükellef verdim. Şekle verdim. Ondan sonra o varlık takip edilecek bir varlık değildi. Ta ki ben ona üfledim. İza seveytu ve nefaktu fihi. İşte bu rahmaniyet o varlığa üflemiştir. Rahmiyet ve rahmaniyet şimdi şuurlu
sözlü Allah Teala'nın sesidir ki insanoğluna. Ondan sonraki yeni bir uçuş için yeni bir dünya yaratılmış. Bu da şeriattır Allah Teala tarafından. Rahmaniyet ve rahimiyet vasıtasıyla onu açıklamıştı. Rahmaniyet ve rahimiyette en uygun kelime bu yeni bir yaratık için kullanılmalıdır, en uygundur. Çünkü siz Allah Teala'ya götürülürseniz o nasıl bir Allah Teala'dır bunu bilmeniz gerekir. Onun en güzel tanıtımı yapılmalıdır. İlk önce size tanıtıldığında en güzel tanıtımı yapılmalıdır ki siz ona gidiniz. Onu çeksin sizi oraya. Rahman en güzel tanıtımdır. Rahman'a tamamen güvenirsiniz. Her detayıyla güvenirseniz, ona o kadar güvenirsiniz ki bu sizin ihtiyaçlarınız daha kendiniz bile onu bilmeden o sizin Rahman olan Allahu Teala tarafından bilinir ve o size sadece onu bilmekle kalmayıp size onları verecektir. Siz daha onları istemeden size verecektir. Bunun anlamı şeriat öyle kazanılan bir işlem değildir. Onun içindir ki ulema kasebi değildir der. Vahbi, kasebi iki kelime vardır. Kasebi öyle bir şeydir ki sizin kazandığınız bir şeydir. Vahbi ise öyle bir şeydir ki size verilen, hediye edilendir. Rahman olan Allah Teala siz daha evreni size istemeden onu vermiştir. Şeriatın evreni Allah Teala'nın sözleri, Allah Teala'nın sonuç olarak Allah Teala'ya size yönetir. Hatta bunu istemeden size verir. Çünkü Allah Teala Rahmandır. O size her şeyi istediğiniz başka bir yerde onları aramak için yönlere dönmeden size verir onu. Bunun anlamı insanoğluna gelen insanoğlunun hayatının gelişiminde ve indirilen şeriat o zamanın ihtiyacını gerektirir. Aksi halde o Rahman değildir o şeriatı açıklayan, indiren. Bu da bizi yeni bir açıyı farklı dinlerin gelişimini bize gösterir. Onu gururla söyleyerek sizin dininiz hatası olmadan tamamen daha önceki dinler tamamlanmamış ve hatalıdır diye demeniz doğru bir yaklaşım olmaz. Şöyle ki dinlerin ortaya çıktığı zamanda o insanoğluna verildiğinde insanoğlunun durumu yeryüzünde ki onun ihtiyacı o insanın ihtiyacına göre o din mükemmeldi. Çünkü Allah Teala kendisi mükemmel olan Allah Teala mükemmel olmayan bir şeyi vermez. Farklılık nerededir? Allah Teala adaletlidir. En mükemmel adaleti vardır. O ilişkisini kendi yaratıklarıyla olan ilişkisinde relatif olarak mükemmeldir. Öyle ki o yaratana onun o bakış açısına göre en fazla o yaratılanın onu anlamasına tabidir. Bu çok zor bir ifadedir diyor huzur. Bunu anlamak için bunu daha açıklamam gerekir size. Şimdi diyor huzur bir durumu Adem'in ilk peygamberin şekillenmesine bakalım. O peygamberin bilgisi sınırlıydı. Onun ihtiyaçları sınırlıydı. Hayatı onun çok daha başlangıçta bir hayattı. Ona bugün bildiğimiz modern şeyler o devirde yoktu. Her alanda çok ilk Adem veya ilk peygamber çok sade veya çok düşük seviyede bir primitif hayat vardı orada. Bu Adem Allah Teala'yı tam iyi anlayamazdı. Allah Teala'yı ona ne verilmişse
o açıdan anlamıştı. Şimdi bir alıcıya bakınız. Bardağı doldurursunuz. O mükemmeldir. Mükemmel olarak dolmuştur. Eğer bu bardağı okyanustan doldurursunuz, mükemmel olan bu okyanustur ve bardaktan farklıdır bu. Okyanus bardağı duyduğunda her ikisi de mükemmel olur. Birbirleriyle uyum içerisindedir. Bardak söz konusu olunca o okyanusun mükemmelliğini bilir çünkü onu susuzlukta bırakmamıştır. O ne istemişse onu okyanus onun ihtiyacını vermiştir. İşte bu açıdan her din mükemmeldir. Sadece İslam bir bakımdan mükemmeldir ki yoksa bütün Allah Teala vermesi gerekeni vermiştir de hangi bakımdan mükemmeldir? Bütün insan en yüce makamına, yükselecek makamına insan oğluna verilmiştir. İslam mükemmeldir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'la ilişkisinde, onun gelişiminde mükemmelleşmiştir. Çünkü o en yüce duruma, mükemmellik durumuna ulaşmıştır. Onunla ilişkide Allah Teala ona en mükemmel dini vermiştir. Yoksa Allah Teala'nın kendisiyle olan ilişkisi değildir bu. Allah Teala'ya mükemmelliği uygularsanız onun mükemmelliği sınırsızdır. Sınırlı olan sınırsız bir mükemmellik sınırlı bir varlığa indirilebilir mi? İnsanoğluyla konuştuğumuzda her şey relatiftir. Fakat Allah Teala ile ilgili konuştuğumuzda o sınırsızdır. Allah Teala'nın da burada teklik vardır. Bu teklik hiçbir zaman evrende, yaratılanlarda hiçbir yerde görülemez Allah Teala'dan başka. Şimdi Rahman olan Rahman'ı anladıktan sonra Rahman öyle bir Allah Teala'nın ya da sadece evreni yaratmakla kalmayıp ayrıca başka evrenleri bile yaratmış ki Allah Teala'nın sözüdür ve daha da insan oğlunun mükemmelleşmesinde onu daha yüce değerlere yükseltmiş ve başka dünyalara da götürmüş. Aleminler şimdi yeni bir şekil almaya başlamıştır ve yeni şekiller gelişmiştir. Şeriatın alem hayattan sonra, ölümden sonra alemi gerektirir. Ölümden sonra bir alem yok ise o zaman sınırsız ilerlemenin anlamı nedir? Eğer bir kişi ölecekse, son hayat buradaysa ve artık bize sonsuz bir hidayet, daha ilerlemek için hidayetin verilmenin anlamı var mıdır? Bugün veya şu an veya öleceğiz, herhalde öleceğiz. Bu ilerleme orada sona erecektir o zaman. Anlamı yoktur o zaman. Bu yönün, şeriatın, büyük kanunların, hayatın, bütün bunlar anlamsız hale gelir. Bu alem başka bir alemi yaratır. Eğer alem şeriat Rahman olan tarafından yaratılmışsa başka bir alem ölümden sonra bir alem yaratacaktır ki burada biz ya iyi veya kötü duruma sona erişeceğiz. İyi sonuç veya kötü yön rahimle açıklanır. Rahim demek eğer siz kalitenizi elinizden geldiğinize kadar verirseniz Rahman olan Allah Teala size ne vermişse size her şeyi vermiştir o. Bunu geliştireceksiniz. Daha da ilerleteceksiniz. Veya eğer siz buna dikkat göstermezseniz ve size ne verilmişse onu geliştirmeyeceksiniz o zaman. Birçok iyiliklerden ayrılmış olacaksınız. Bu rahmaniyetten sonra gelen bunu biliyorsunuz evrende aynı şekilde ona gelmektedir. Örneğin siz bir öğrenciye kitap verirseniz, zaman verirseniz ve ona huzur sağlarsanız, huzurlu bir ortam sağlarsanız
O çalışmak için her şey orada vardır. Eğer çalışmazsa aynı yerde kalacaktır o. Başka bir öğrenci onu aklını kullanır, bütün bunları kendisine verilenleri kullanır, doğal olarak ilerleyecektir o. Aynen onun gibi durum insanoğlu şeriatla olan ilişkisinde aynı budur. Şeriat indirildiğinde insanoğlu yeterince gelişmiş ve ona şuur verilmişti Allah Teala tarafından. Anlayış verilmişti. Şuur anlama doğru musunuz, yanlış mısınız, hata mı yapıyorsunuz, yapmıyor musunuz? Bunları anlama kabiliyetidir. Şuur ise bilmediğiniz bir şeyi anlayabilme kabiliyetidir. Şeriattan sonra rahmiyet sizi sınırsız ilerlemeye götürecektir. Çünkü bir keresinde Kur'an-ı Kerim'in sözlerini, Tevrat'ın kurallarını, bunlardan önceki şeriatı bildiğinizde, o zaman da siz bu kuralları bildiğinizde ilerlemeye başlayacaksınız. Hem ahlaki olarak hem de ruhi olarak bu ilerlemeleri yaptığınızda bundan sonraki ahiret hayatında daha uygun, iyi bir insan olacaksınız. Siz kendinizi mutlu bir yerde bulacaksınız. Çünkü geliştiniz. Dünyanın ikinci ahir hayatı için gelişmişsinizdir. Eğer buna dikkat etmezseniz bu gelişmemişsinizdir ve bu gelişmemezlik cehennemdir ve cezadır. Bu evren bize açılmıştır. Şeriat yoluyla açılmıştır. Şeriat evrenidir bu, alemidir. Bu yine bir rahim gibidir. Embriyo rahimde geliştiğinde orada bir farklı aşamalardan geçer. Yeni fakülteler elde eder. Görebilme, işinebilmek, tahmin edebilme, hissetme, sıcağı soğuğu hissetme, tatma, koku alma, birçok şeyler bu embriyoya ilk yerde daha körü körüne başlangıcında bir şuursuzluk vardı. Şuur embriyo sisteminde gelişir ve şuur bile yine embriyo sisteminde gelişir. Çocuk doğduğunda bir tamamlanmış paket gibi çıkar. Hem şuur anlama kabiliyeti hem de gelişmiş. Her iki şekilde de gelişirse, bunların ikisi de gelişmese, çirkin bir gözü olmayan, örneğin göz yönünde bir gelişim olmazsa, kulağında duymazsa veya sinir sisteminde bir gelişim olmayan çocuklar veya duyu sisteminde gelişiklik olmaz. Her yönde başarısızlığa uğrar bu gelişimde. Ahiret hayatında da acı çekecektir. İşte aynen bu felsefe, cehennem cennetin felsefesi budur. Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği gibi rahmaniyet ve rahimiyet vasıtasıyla siz mükemmelliğe ulaşırsınız. Öylesine ki siz kendiniz için cenneti ahiret hayatında yaratırsınız. Bu dünyada rahmaniyeti, rahimiyeti göz ardı ederseniz, öyle ki onları göz ardı ettiğiniz sürece kendinize ahiret hayatında problem yaratıyorsunuzdur. Eğer onları tamamen yok ederseniz belki de körü körüne doğacaksınız ahiret hayatında. Ve eğer bu dünyada körler eziyet, acı çektiklerinde siz kör olarak ahiret hayatında doğduğunuzda acı çekmeyeceksiniz diye bir şey var mıdır? O cezadır ve cehennemdir. Eğer duymazsa, sağır olarak doğarsanız ve burada acı çekeceksiniz. Manevi dünyada, yani şeriatta da sağırsanız, cahilsinizdir belki.
duymadan belki doğmuşsunuzdur. O zaman acı çekeceksiniz. İşte ondan dolayıdır ki Allah Teala böyle insanları hatamallahu ala kulubihi ve ala absaruhum, sanki onların gözlerinde, kulaklarında mühür vardır. Ne görebilirler ne de duyabilirler. Duygu sistemi söz konusu olunca ve absaruhum guşâve hatamallahu ala kulubihim, onların duygu sistemi kalp şuurla ilgilidir. Anlamakla, şuursuzlukla değil. Eğer esas itibariyle diyoruzdur, derinlemesine siz hayatın şekline bakarsanız kalp hem şuur ve anlayabilme, kavrayabilme kabiliyetidir. Kur'an-ı Kerim'in kullandığı gibi akıl ve kalbin işlemleri, her ikisi arasında kalp şuur için hatamallahu kulubihim dediğimizde esas temel itibariyle doğuştan hatalı doğmuşlardır ve sanki onlarda girişimlerinde hata olmuştur. Sanki ahiret hayatında sanki sakat çocuklar doğmuş gibidir. Ve temel hatalar, temel hatamallahu ala kulubihim ve sembihim ve absarihim ve gışavetin. Onlar duyamazlar, göremezler çünkü sanki gözlerinde sanki katarak vardır, mühür vardır. Böyle insanlar işte tamamen reddedileceklerdir. Çünkü ahiret hayatında onlar için acı çekmek vardır. İşte aynı Kur'an-ı Kerim'in velahum azabın azim der. Azim demek çok büyük demektir. Bu öyle bir azap, tek yönlü bir azap değildir. Azap öyle bir azaptır ki, öyle bir cezadır ki bütün varlığı kapsayacaktır. Hatamallahu ala kulubihim, azabın azimi gerektirir. Çünkü onlar her açıdan hatalıdırlar. İşte bu insanlar çok büyük azap ile karşılaşacaklardır. Rabbul Alemin sizi rahmaniyete ve rahimiyete götürür ve sizi uyarır. Gördüğünüz gibi rahmanla, rahmiyetle sizin arkanızdaki yaratılışınız arkasında gördüğünüzde kim bu fenomenaya göz ardı ederse, bunu göz ardı ederse bu dünyada bile eziyet çekecektir. Biz sizi uyarıyoruz. Aynı şey size ahiret hayatında da olacaktır. Rahmaniyete şimdi saygı gösteriniz Allah Teala'nın sözlerine. Bu Allah Teala'nın sözleridir. Rahmiyete saygı gösteriniz. Bu fenomena kendinizi daha size verildiğinden daha fazla faydalandırır. Size ne verilmişse o sadece o değil. Onun üzerinde durunuz. Kendi işçiliğinizi ona koyunuz ve size yeni şeyler verilecektir. Bütün bu gelişme, insanoğlunun gelişimi bilimsel alanda veya sosyal alanda, hangi alanda olursa olsun, bu rahmiyet ve rahmaniyetin iç ilişkileridir. Buna dikkat gösterirseniz, işçiliğinizi görürseniz, verirseniz, sonuç olarak yeni şeyler doğacak ve yeni şeyler bulunacaktır. Sizin hayatınız gelişecektir bu yolda. Hayatınızın kalitesi daha zevkli hale gelecektir. Eğer siz Kur'an-ı Kerim'in dersine dikkat ederseniz, ona işçiliğinizi de katarsanız, aynen başarınız o olacaktır. Yeni buluşlar yapılacaktır. Kendinizde, kendi aleminizde yenilikler yaratacaktır. Bu buluşlar hem dış buluşlar da olacaktır ki objektif olacaktır bu ve ayrıca subjektif, kendinize ait yeni bir buluşlar olacaktır. İnsanoğlunun kendisi bir evrendir. Veya bütün evrenin bir mini şeklidir.
Evrende ne için yaratılmışsa evren, insanoğlunda da aynı şey vardır. İnsanoğlunun yaratılışında, evrenin yaratılışında sonuç olarak insanoğlunun yaratılışıdır. Onun içindir ki insanın oğlunda bir evren var, onun için deriz. İyi bir Müslüman olduğunuzda Kur'an-ı Kerim'in kurallarına bakar ve daha da ileriye gelişirsiniz ve bu yeni bir evren, kendinize yeni bir alem ortaya çıkar. Yeni bir buluşu bulur, kendi bilginizin bilgisinde daha da geliştirir ve kendinizden ve kendi varlığınızda ve Allah Teala'nın varlığında gelişirsiniz. Bunun sonuç olarak siz daha iyi insan olursunuz ve bu subjektif anlamıdır. İşte Kur'an-ı Kerim'in kanunlarına dikkat etmek budur. Objektif olarak yeni bilgiler, yeni bilginin branşlarını edinirsiniz. Bununla ilgili olarak bu durumda size daha fazla anlatamam. Bu o kadar geniş bir konudur ki diyor huzur. Bütün Kur'an-ı Kerim nasıl kendi objektif bilginizi ilerlemekte ne kadar nasıl rol oynar? Şimdi önce subjektif bilgiye geçelim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem örneğin bu nedenle en iyi bir örnektir. O Rabbini anlamaya başladığında onun sözlerine dikkat ettiğinde aynı Muhammed değildi. Kur'an-ı Kerim'in vahyinde tamamen değişmişti ve yeni bir varlık ortaya çıkmıştı kendisinde. Ve işte bu Kur'an-ı Kerim aynen öyle der. Halkiyah kelimesinde bunu anlatır. Bu ayet-i kerime neydi diyor huzur? Tabarakallahu asmakul halukum. Bundan önce neydi? Bütün ayet-i kerime neydi? Tam ayet neydi diyor huzur? Hatırlamaya çalışıyor. Tamam, şimdi bunu bırakalım diyor. Her neyse, ben bu ayet-i kerimeyi daha sonra buluruz. Bu ayet-i kerime Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgilidir özellikle. Genel olarak bu konuyla ilgilidir. Fakat özellikle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgilidir. O bize şöyle der, o rahmaniyetin kalitesi, rahmiyetle beraber anladığında yeni bir varlık, halkiya yaratılmıştı onda. O aynı bir kişi değil, yeni bir kişilik onda. Resulullah şeklinde yeni bir kişilik olmuştu. O kişi Muhammed'le bir önceden, sonra Muhammed'in Resulullah oldu. Bu kaliteyi öyle mükemmellikle elde etti ki ve öyle bir yüce bir makamla elde etti ki rahmetüllül alemin oldu o. Şimdi Rahman ve Rahim, onlar insanoğlunda birleşince onu rahmete çevirir. Rabbül Alemin olamaz tabii ki o. Rabbül Alemin sadece Allah-u Teala'dır. O ne olabilir? Rahmetüllül Alemin olabilir insan olarak. Rahman veya Rahim denemez. Rahman Allah Teala'nın bir tecellisidir. Rahim de Allah Teala'ya aittir. Hepsi Rahmadan doğmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ne Rabbül Alemin ne de Rahman Rahim ismi verilmemiştir ona. Fakat burada infinitif olarak belirtilmiş, o rahmetüllül alemin oldu demiştir. Çünkü o rahmaniyeti insanoğlunun anlayabileceği en iyi şekilde anlamıştır. Rahmiyeti insanoğlunun en iyi şekilde anlayabileceği şekilde anlamış ve onları birleştirmiş, kendi varlığında birleştirmiş, bir tek şahsiyetinde birleştirmiş, rububiyeti anlamıştır o. Ve bu öyle rahmaniyet ve rahimiyetin birleşimidir. İnsanoğlu Rabbül Alemin olamaz. Fakat o rahmetül alemin olabilir.
Rahmetül alemin değil, rahmetüllil alemindir. Bu çok güzel bir ifadedir diyor huzur. Ona dikkat etmeniz gerekir. Sınırı, insanoğlunun sınırını Allah-u Teala'nın sınırından ayırır. Rahmetül alemin farklı bir şeydir. O sadece Allah-u Teala'dır. Rahmetüllil alemin olabilirsiniz. Eğer Rahman, Rahim'i takip ederseniz, en yüce kabiliyetinize göre takip ederseniz, o rahmetin kaynağını Allah-u Teala'dan alırsınız ve onu başkalarına dağıtırsanız, rahmetüllil alemin budur ve bu rububiyetin bir şeklidir. İnsanoğlu Rab olursa ancak nasıl olursa bu anlamda olur. O kendisi hiçbir şeydir insanoğlu. Ona ne verilmişse Rahman, Rahim ve Rabbi tarafından verilmiştir. O hiçbir şey yoksa elinde rahmetüllil alemin olamaz. O nasıl rahmetüllil alemin evren için bir kaynak, rahmetin kaynağı olarak olur. Bu rahmetüllil alemin anlamı işte budur. O kaynağını başka sonsuz kaynaktan, kendi Rabbinden alır. İşte bu da göstermektedir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en mükemmel makamına ulaşmıştır bu açıdan. Rahman, Rahim bize aynı mesajı vermektedir. Eğer siz isterseniz, mükemmelliğe ulaşmak isterseniz, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i takip edin ve ondan sonra size bir aynı sınırlı olarak rahmetüllül alemin verilecektir size de. Ancak siz rahmetüllül alemin olmak istemedikçe siz buna layık olmayacaktır. Rahmet sizden başkalarına, yani fayda sizden başkasına geçecektir. Bunu öğrenmek istiyorsanız bunu Resul-i Ekrem, yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniniz. O bütün bunların yüceliğini toplamıştır kendisinde. Şimdi biz Malik kelimesini açıklamaya başlayalım. Şimdi zaman biraz daraldı diyor huzur. Ne kadar zamanımız var? Fatiha suresini bitirmek istiyoruz. Cumartesi günü Kur'an dersimiz de var diyor birisi hatırlatma. Fatiha suresini o zaman anlatmayacağız. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini açıklayacağız. Fatiha suresi söz konusu olunca 2 dersimiz kaldı diyor huzur. Maliki Yevmiddin'e gelelim şimdi. İlk önce şimdi bu ilişkiyi açıklayayım. Allah Teala'nın 4 sıfatından bahsedelim. Zannedersem bunu diyor huzur. Ben sandalyeyi kullanmak istemedim. Ders esnasında oturmak istiyorum aynı seviyede sizinle beraber. Fakat ne yazık ki ben insanları görmek istiyorum. Bazı insanlar da beni görmek istiyorlar. Çok aynı seviyede oturarak herkesi görmek çok zor. Başımı oraya uzatıyorum, buraya uzatıyorum görmek için. Şeklimi değiştirdiğimde başka insanlar da şeklini değiştiriyor, yerini değiştiriyor beni görmek için. Gördüğüm yüzler tekrar kayboluyor. İşte bu devamlı, bu beni kendime ayarlıyorum. Bir dahaki sefer lütfen bunu bir şey bana verin. Bundan daha yüksek bir şey koyunuz bu minderden diyor huzur. Tesadüfen Doktor Mucibil Bey bana kilolarıma söylemişti. Sadece bir dersimiz var efendim diye birisi hatırlatıyor. Peki söyleyeceğimiz kadar bu konuyu açıklayalım diyor huzur. Bunu açıklamadan önce Malik kelimesini açıklamadan detaylı olarak şimdi özellikle bilinen anlamını açıklayayım. Malik demek bir şeyi elinde tutan demektir. Bu elinde tutmak bir şeyi çok değerli bir değeri vardır onun.
Malik kelimesi Malik has been Kur'an-ı Kerim'de kendisi açıklamıştır bunu. Maliki yevmiddin nedir? Burada 3 kelime. Malik, yevm, din. Yom and Din. Malik, When Malik has its influence yevme etkisi olunca bunun anlamı nedir? that means. Malik, When Malik has, yevmin when Yom will have its dine etkisi varsa bunun anlamı nedir? what will that mean? Bütün bunlar And altogether, Maliki yevmiddin Maliki Yawmiddin, ne için anlatılır? Ne için kullanılır? Bu çok let's say not every but many birçok evrenler, alemler bu birleşimden, Maliki Yevmiddin'den birçok evrenler, alemler çıkar. Yevmi anlayınca dini anlamanız gerekir. Ondan sonra and then Malik, Yevmeddin arasındaki ilişkiyi anlamanız gerekir. Çekirdek olarak Kur'an-ı Kerim'de bir anlamı. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin. Huzur bir ayeti kerimeyi okudu. Yevmeddin Yawmiddin is the öyle bir zamandır ki when her şey Malik'e dönecektir. Allah Teala'ya dönecektir. Ve orada hiçbir Malik olmayacaktır. Herhangi bir şekilde olursa olsun. Allah'ımı yevme izzilillah. O gün that should be the day Malik when Malik ortaya çıkacak ve tamamen her bakımdan hakim olacaktır. Dıştan bakan açısından bile. Daha önce bir karışıklık vardı. Fakat kıyamet gününde hiçbir karışıklık kalmayacaktır. Malikiyet nereye aitse oraya dönecektir. Bu da göstermektedir ki bu hayatta biz hiç malik değiliz hiçbir şekilde. Biz malik olduğumuzu düşünürüz. Bu sadece geçici olarak elimizde olan şeydir. Bu hayat bize emanettir. Bazen bir şeyi size bir şeyi kullanmak için vermiştir belli bir yerde. in a certain way. Fakat biz malik değiliz. Bunun maliği değiliz. Biz onun gerçek sahibi değiliz. The proprietors Bizim sanki elimizde olanlar gerçek sahibi değiliz. Bu malikin the meaning of Malik. anlamı budur. That he O is the Malik. evren This universe has been created yaratılmış, bize verilmiş and given ve bunu kullanma. Allah Teala senses of Allah. onun rahmaniyeti ve kendi rahmaniyetin tecellisiyle öyle gururluyuz ki bütün şeyleri sanki elimizdeymiş. Fakat Malik bize hatırlatmada bulunur. Hayır, gerçek sahibi siz değilsiniz der Allah Teala bize. Siz sadece bunu geçici olarak elinizde tutmaktasınız ve onun hesabını göreceksiniz. Çünkü Yevmiddin bir hesap günüdür. Judgment. Bütün So the whole the İnsanoğlunun böyle şişmiş havası Malik kelimesiyle söner. İşte bu Malik kelimesinde her şey elinizden alınacak ve hiçbir şeysiz size eliniz bomboş kalacaktır. Ayrıca size yeni bir varlık, hakimiyet, mülkiyet hissi verecektir. Bu sizi o her şekilde kaplayacaktır. Eğer varlığınız, elinizde olan malikiyet kalıcıysa o sizindir. Nasıl olsa sizindir. Bugün de sizindir, yarın da sizindir. Bunu kullanmak için acele etmezsiniz. Eğer bu varlık geçici ise bunu bugün sizindir ama sizin yarın olmayabilir. Onun içindir ki bundan niçin tam olarak faydalanmayasınız? Bu şekilde Malik kelimesi bir yerde farklı, başka bir yerde Malik kelimesi sizi söndürür sanki. Sorumluluk hiçbir zaman bu daha evvelki sorumluluğunuz yoktu. Ta ki Malik kelimesine gelinceye kadar her şey size ait olduğunu düşünürdünüz elinizdekinin. Ve bütün bunun, arabanın, şunun, hanımların, çocukların sahibi benim. Bu üzüntülerin, sıkıntıların, bütün hepsi benimdir diye düşünürsünüz. Zaman gelir, tamamen bütün bunlar, her şey arkada kalır. Sizinle beraber belli bir sınırın dışına taşınamaz. Çünkü o sınırı geçtiğinizde sanki insanlar
bir ülkeden öbür ülkeye giderken sınırda size öyle sert davranırlar ki ancak sizin oradan geçmenizi ister. Başka insanların sizinle beraber gelmesini istemezler. İşte o sınır sizi Maliki Yevmiddin'e geçirir. İşte bu zaman sizin farkına vardığınız bir şey vardır ki hiçbir şey elinizde değildir. Size geçici olarak bir mülkiyet verilmiştir. Bu çok siz böyle sönmüşsünüzdür. Elinizde hiçbir şey kalmamıştır. Aynı şekilde size bir nevi sorumluluk duygusu bile verir. Yeni bir mülkiyet hissi. Eğer siz burada gelip geçiciyseniz onu iyice kullanınız. Niçin? Elinizden geldiği kadar kullanınız. Oruca başlamadan önce öyle bir yiyemeyeceğinizi biliyorsunuz. İnsanlar daha oruç tutmadan önce öyle yerler ki sanki bitirmek isterler. Bu avantajı bitireyim derler. Aynen onun gibi aynı duyguyla Malikiyette aynı ifade vardır. Onu maksimum avantajınızla kullanınız. Onu o kadar kullanınız ki belli bir daha artık dönemeyeceğiniz, artık malik olmayacağınız seviyeye gelinceye kadar bunu kullanınız. Kur'an-ı Kerim'in bu Fatiha suresi öyle güzel alemleri yaratır ki önümüzde. Maliki Yevmiddin de öyle güzeldir ki diyoruzdur. Bunun Rahman, Rahim ve Malik'in rububiyet tabi birbirleriyle olan ilişkileri kendileri bir alemdir, güzel alemdir. Daha sonra bunları tartışacağız.